Masir fak asé de, masir fakor nan foijjonto Allar hañsé dam nái. Ó tobligi sáti ókkol, ulamaye keram ókkol, añí edde 24 gónta tobligor boyan fúni, 24 gónta góthona fúni de hondilla hoit faro né? Allar hañsé zodi duniya yián zodi uggwá masir ekkán fakor nan zodi dam tákito, Allah taala duniyar honó kaferore foijjonto ek dhuk faní no hábaito. Tóile buzá zadde, kaferó añárattún aró izzot wala, cánti wala bildingor mazé górot gúm zar né náki no zar? Ehón imandar manúic zodi dami ódde óile, imandar maincór ana bildingot gúm zon accíl, kaferor kiyólla bildingot gúmar? Yiánottú buzá zadde mere muhtaram dosto buzurgo, duniya yián ekkán uggwá masir ekkán fakor nan foijjonto Allar hañsé dam nái de tolla Allah taala duniya yiánore kaferolla jonnotor están banai diye. Allar nobi formar, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر." Duniya yiánore Allah taala kafer ókkololla jonnotor thukura banai diye. Ar mumin bondalla duniya yiánore koidhána banai diye. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, mumin bonda duniyar mazé cánti faileyó yián ahérator cántir mukabalar mazé honó cánti no. Ó duniyar musolman ól, duniyar mumin bonda eçé zodi jonnotor moto bilding banaileyó, tin tala, sair tala, air condition diyóre, fan sári diyóre, AC sári diyóre gúm zaileyó, Allah taala mumin bonda íballa ahérator mazé ze jonnotor bebosta raikké, inor mukabalar mazé duniyar in cánti honó cánti no. Mere muhtaram dosto buzurgo, kafer ókkol duniyar mazé ze cánti goríbo, duniyar mazé tarare jonnotor thukura banai diye, jonnotor moto cántir bebosta, honó dhor nái. Fuañitta uçiyóre nafaikka gaa loiyóre gusól gorá no fore. Ó maa ól, kafer ókkolore dekíle cántir moto lagileyó, Allah ítaralla ahérator mazé ze jahannamor indon raikké, ze oin raikké, inor mukabalar mazé ítarar duniyar cánti in honó cánti no. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, tóile añí edde one buzít faridde Allah pak Robbul Alamin añí edde onore imanor moto doulot ziyán diye, añí edde onore duniyar mazé zodi gorif banai raikké de óile, ó maa, ocánti no. Ó fordanocin maa boináin ól, ocánti no. Onor zamaiye zalar, fuainde zalar, ocánti no. Onor bútore ze iman asé, e iman yián loiyóre duniyar mazé onore zamaiye mari zodi hát báñgi diye, one maar feçottú óite loiyóre sok añdá, gal behá, theng behá, zendilla mazur óibo, onor bútore iman asé de yiánolla Allah pak Robbul Alamine onore imanor bodoulote Allah taala jonnotor mazé onore 33 bosóijja zobuti banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, zarar fuain añdá asé, atur asé, mazur asé, lengeça asé, ó maa, ocánti no, zobanottú endilla hotá bair no gorí. Allah taala añár fuare faiyé de niki lengeça banaito? Añí to honó guná no gorí, añí to honó naformani no gorí. Ai Allah, añár fuare ke añdá banaiyó, atur banaiyó, mazur banaiyó. Añí maye hoctó goitté goitté añár zoubon céc ói giyói, zibon céc ói giyói. Ó maa de baf, onor fuain zodi atur ódde óile, mazur ódde óile, one Allar hañsé zoban dara cúkuriya adai goríba. Kiyólla hoit faron né maa? One onor fuaindor hédmot goittó laiggó, ínolla Allah taala onor mortoba morjadare barai der, alhamdulillah. Duniya yiánor mazé añdá óiliyo, atur óiliyo, mazur óiliyo, lengeça óiliyo, yiántu duniya, yiántu Allar hañsé ekka masir fakor nan foijjonto dam nái. Har age hone zar, maar age baf zargói, bafor age maa zargói. Fuaindor age maa baf zar, maa bafor age fuain zar. Burar age gura zar, gurar age bura zar. Duniya yiánor honó dam nái. Ahérator cómoi ziyán asé, yián óilde mumin bondar asol cómoi. Etolla hoódde bonda, tor bútore cúdu iman nan zodi táke de óile, Tui duniya yiánor mazé háito faileyó, no faileyó, rifuji bonileyó, laittá háileyó, gúci háileyó, thúci háileyó, tui monor mazé ferecani no anis. Muloto kéla, cánti, kéla, beggín hoçé óibo de? Akérator mazé. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Allah taala ekkán eto boro doulot diyé, imanor moto doulot. Ei iman yián taza asé né náki nái, komzur ói giyói? Yián añí donottún mafi saito mone hoilé, Allah pak Robbul Alamin sura Anfalor dusra nombor ayator mazé formar, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó ma ól, onor feçor bútottún nekkar fuzzíyan bair óibo né náki no óibo? Ó baf ól, onor fiçor darar hoólattún óite loiyóre, musíyore ze nuktar fúça mar rehemot foribó, e nuktar fúça íbattún nekkar fuain bair óibo né náki bodkar fuain bair óibo? Onor imanor uore nirbor, onor imanor uore daromodar. Onore Allah taala onor nekkar fuain biyaiban né náki bodkar fuain biyaiban? Onor mustakbal zindigi cúndor óibo né náki háraf óibo? Yián onottún mafito mone hoódde óile, onor kolobor bútore imani pawar hoddúr asé né náki nái, yián mafa foribó. Ek nombor mecin, Allah pak Robbul Alamin formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor iman ki gúm zai zargói náki onor iman taza asé, yián onottún buzito mone hoilé ek nombor amol, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Muazzin sábe maik dóriyóre zeéñtte, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ó zati ólle, ó musolmanor morotfuain ól, balek morotfuain ól, Allaye dhakedde duniyar sobsaite beggúnottún aró boro Allah. Allattún aró boro ar kiyó nái. Allaye dhakedde, حي على الصلاة, namazor mikká aiyó, حي على الفلاح, kamiyabir mikká aiyó. Muazzine azan donor fore fore, Allahu Akbar hoiyóre dhak donor fore fore, ó ma adde baf, one ze hazor mazé tákok na keno, kudal loiyóre kudal dóile, fañça diyóre fañça loiyóre gor kurot dóile, one zodi dol óiyore mas bason dóile, ó ma, one gusolhánar bútore goliyóre zodi fuzzí aindor hoór duon dóile, ó baf, onor fuzzí aindor hábaibolla one meçi oçon dóile, one dargó siribolla kurol zodi matár mazé raikkón dóile, muazzine azan donor fore fore kurol yián zodi ficcá felai diyon dóile, sáhabaye keram ókkolor moto, ó ma, muazzinor azan fúniyóre hoór zin zeddúr dui ói duror mazé hoñsori rakí diyo dóile, ó ma, one góror mazé haz goille, torhari kuçile, ziyán kuçor yián ek kinare gorí rakí diyo dóile, Allah pak Robbul Alamin formar, onor iman ehóno mozbut asé, alhamdulillah. Sóile ekkán pawar, ekkán mecin, ekkán ki hoóde fallar dara añára buzí faijjí de, eddúr mazé añára nizor foto añára nize di, añár bútore imanor pawar asé né náki nái? Mere muhtaram dosto buzurgo, mosóidor sámnettu rasta, danda banda rasta, ó fordanocin ma bonain ól, nozuwan ól, zuwan ólor bútore Allah taala en ekkán takot diye, en ekkán cokti diye. Bangladecor zominor mazé onorar sokor deha, zuwan óle ki gorí faijje né náki no fare, soke deikké né náki no dekó. Allah taala zuwan ólor bútore eto takot, eto cokti foida gorí diye. Goto hoto din age Sri Lankar zominor modde, goto hoto din age endilla Indonesiar zominor modde zuwan óle ki gorí faijje né náki no fare, deikké né náki no dekó. Goto 5 din, 4 din age Nepalor zominor modde zuwan ókkol beggún zette baire, decor razaye dec sáriyoré biman loiyóre sori giyé né náki no zagói? Mere muhtaram dosto buzurgo, hono dol óle saf diyoré decor razare gail gorí no fare. Deci cokti, bideci cokti, hoto dhoilla cokti ókkol bebohar goijjé. Decor razare loribar, loraibar hono suzuk no fa. Zuwan ól zeéñtte beggún maçe moidanor mazé laimmé, e zuwan ólor coktiye decor raza foijjonto dec sárai faijjé né náki no fare? Ó nozuwan ól, Allah taala onorar bútore imani borkot diye, duniyabi borkot diye. Etolla Allar nobi formadde, sát kisimma manúicore hono saya no tákibo de halotor maze Allah taala arcor sayar tole zaga dibo, hoi alhamdulillah. Ere bútore ek kisimma, وشاب نشأ في عبادة الله. Ó zuan ól, onor mar fócarore bót diyóre, onor bafor fócarore bót diyóre, tuáñre boro goijjé de zuan ól. Tuáñr zuan kiliyanore ma de bafe cúndoijja saibolla, maye hoto rait gúm no za, bafe hoto din gúm no za, tui zanos né? Idún hocco gorí ma de bafe duniyar cúndoijja, ador cúndoijja, thengor cúndoijja, cehérar cúndoijja, nokor cúndoijja no sa. Tui ma de bafor fócarore bót diyóre dhuwá ola boinnos, taza córir ola boinnos. E zuan keliyan zodi Allar rastar maze, ebadotor maze haçot dóile, ó nozuan ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, Allah taala onore yó arcor sayar tole zaga dibo, alhamdulillah. Aijja añí donore Allah taala eto cúndor nozuani donor foreyó, ó zuan ól, one azan fúnonor fore kene mosjidor maze boi táikko? One azan fúnonor fore kene hodún manúic duanot boi táikko? Kissú manúic mosjidot ai boi táke, kissú zuan mosjidor kunat ai tosbi zofer. Ar kissú zuan ól sar duanor maze, ze hono duanor maze boire suñça tanedde, mobail tanedde, mobail sadde, suñça dórai suñça hadde, sar kap loire sa hodde zuan ól. Allaye onore ekkán eto cúndor zuani diye, e zuani yián ken Allah taalar naformanir maze haçor? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zuan ólore Allah eto boro takotwar bananor fore, eto boro cokticali bananor fore, añí done maikor awaz fúnonor foreyó zodi mobail gañçat táki giyé dóile, muazzinor azanor awaz fúnonor foreyó mosjidor maze aibar cúzuk no dóile, ó zuan ól, tor iman komzur ói giyói, tor imanor pawar homi giyói. Ebar imanor pawar zeto homibo, ebar galali goitte tottú ar dhor no lage. Imanor pawar zeto homibo, rastar tin fodor mudar maze boi boi toblig hontú fai den hobi tui. Toblig hontú fai inde penni hade na hobi. Toblig hontú bair goijje gaththi loi loi góro no sa, toro no sa, inore ki fai de? In zobanottú bair óibo de, tor bútore zodi iman kamel no táke dóile, iman forifurno no táke dóile. Bout manúic óle tobligore inkar goredde asé, asé naki nai de? Otoco tobligore inkar goredde yiánor dolil, Allaye yiánor juab, Allaye 30 fara Kuranor maze sura Amma yatasaalunar sura Abasa hoó de sura ibar bútore Allah pak Robbul Alamin toblig birodí ókkolor sualor juab diye, subhanallah. Bout manúic ar no hoó, toblig goille hoó de kaferore na goriba. Kaferore na toblig goriba, musolman ói giyé de ín loi duadi goró. Zará iman no ane, ítarar loi na tuáñra ki goriba? Duadi goriba. E toblig ola toblig goredde manúicor góro góro no ne? Musolman ókkolor góro góro no ne? Imandar ókkolor góro góro no toblig goredde? Te ehón zará etek gorer ítara hoó de toblig ín to kaferore na musolman bana forer. Musolman ói de ín loi duadi goró. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, ó nozuan ól, zarar zehenor maze endilla háraf masala, háraf sual aiyé, monot rakíba, Allah pak Robbul Alamin sual yiánor juab Allah 1500 bosór age óite loi nobir maiddome diye, subhanallah. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Allar nobir zeéñtte Mokkar boro boro kafer ókkolore loiyóre zeéñtte dawot diya cúru goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hujra mubarakor, kamara mubarakor báttun ek andá sahaba aiyóre Allar nobire dhak der, "Ya Rasulallah, añáre ekka ei masalagan ekka buzai do na." Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi to kamarar bútore, hujrar bútore Mokkar kafer ókkol, boro boro kafer ókkolore loiyóre atikka dawot dibálla cúzuk óiye, monozuk sohokare dawot der, ítarar hono fottí din lon no fa. Ó maa boinain ól, onor fuainzindóre taalim dibolla góthona, Kuranor góthona bornona gorídde mere muhtaram dustó buzurgó. Aijja añí edde onor fuainzindór bútore imanor pawar no tákonor harone biyáiye de fuain ókkole maa edde bafor naformani gorér né náki no goré? Etolla fuainzindór bútore iman asé né náki nái, iín taza óibolla, buzíbolla góthona bornona gorí. Allar nobi zeéñtte Mokkar kafer ólore zeéñtte dawot der, Allar nobir ek anda sahaba bar kúlottún awaz dedde, "Ya Rasulallah, allimni, allimni." Allar nobire bar bar zeéñtte Allar nobire mosala buzái dibolla hoór, Allar nobi bar bar hotá yíanor inkar gorér. Tui óna añí dawot didde no dekón né? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobittún zeéñtte bar bar esrar gorér, "Ó nobi Muhammod, añí ekkán mosala fusár loibolla aiccí, añáre ekká mosalagan buzái do." Allar nobi to diyan no der, héyal no der, boro boro kafer ókkolore dawot dibolla atikká thaim fai diyanolla Allar nobi monozuk sohokare ítarare dawot diyat asé. Allah pak Robbul Alamin Kuranor ayat nazil goijjé, "عبس وتولى أن جاءه الأعمى." Ó nobi Muhammod, one hattú muk firai raikkó de, hare buzái no diyóre, hare dawot dito laiggó de. "وما يدريك لعله يزكى." Tuáñttu zana nái de, zarare dawot dito laiggó, ítara iman aníbo né náki no aníbo, yián honó tuáñttu zana nái. Tuñí harare dawot dito laiggó, ar hare dawot fusár lodde, hone mosala fusár lodde, íbarttún muk firai felaiyó. Zarare dawot dito laiggó, "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." Allah to zare mone hoó tare mumin bonda bana, imandar bonda bana, musolman bana. Onor hátor maze imandar bononor honó takot nái, iman moto doulot dan goronor honó cokti nái. Hedayot donor malik añí Allah. Ó nobi Muhammod, tuñí harare dawot dito laiggó, ar hattú muk firai felaito laiggó. "وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى." Ze manúiccúa zoldi gorí duñri duñri tuáñttún mosala loi bazi giyé de, mosala fusár loiyóre buzái dibolla, tuáñr dorbaror maze mosala cíkibolla aiccé, tuñí íbattú kene muk firai felaiyó? Añár bonda íba sok añdá óiliyo, añár bonda íba to mumin bonda, íbare dawot donottún aró tuñí zarare dawot dor ítarare afzol buli mone goijjó nobi Muhammod. Tuñí monot rakíba, tuñí zarare Mokkar boro boro kafer ókkolore dawot dito laiggó, ítarattún aró zibá imandar no buzer íbare buzonnan beci afzol. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde onor bútore zará imandar bonda ól, iman anonor foreyó tobligor birodita gorér, toblig no sine, mosóit no sine, madrasa no sine, moktob no sine, alem ulama no sine, elomdar no sine, mastor no sine, daktor no sine, injiniyar no sine. Íbar bútore imanor komzuri ódde etolla, íba elomdarore elomdar buli mone no gorér. Ó tobligi sáñti ól, gaththí matát loi loiyóre, nizor jane male kurban di diyóre, one zibá no buzer imandar bonda, íbar hañsé buzó. Íbare zodi buzó de, tuáñrar akhlak dekíyore, tobligi sáñti ólor akhlak dekíyore, duniyar maze en kissú nozir ól asé, cóto cóto manúic ól Islam dormo kobul goijjé né náki no goré? Islamor cúndoijja honó kafer zodi deké de óile, duniyar maze en góthona asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Namazor maze 51 foijjonto sunnot asé. Honó manúic zodi 51 sunnotor riayot gorí zodi honó manúic zodi namaz fore de óile, Allar nobir zomanar maze sahabaye keram ókkolor góthona asé de ki hoit faro né? Sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobir cíkka dewa onuzayi namaz forer, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Allar nobi formadde, sahabaye keram ókkol, añí nobi zeéngorí namaz foijjí, tuáñra yó eéngorí namaz cíkiyóre foroiya bono. Endilla sahabaye keram ókkol Allar nobi zendilla namaz foijjé, endilla gorí zodi namaz foredde óile, en góthona asé, namaz fora dekíyore Kafer ókkole nomazor training dekí, añára ze training mastor dóriyóre karate cíkir, mastor dóriyóre training dir, e training to tobligi wala nomaz foredde íbar nomazor bútore asé, subhanallah. Hóde en dormo, ze dormor falon goredde, dormo falon goredde, ze dormor ebadotor bútore, ki hóde añára ze foicá diyóre training di karate cíki, karate ín hoçor bútore agiyé, nomazor bútore agiyé hóde. E nomaz dekíyóre Rosulor zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanar modde bohú manúic musolman ói hóde, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, dawot tobligor sáti ókkolor amol dekíyóre, dawot tobligor sáti ókkolor luit gora dekíyóre, muhabbot gora dekí, mehemanore mehemandari gora dekí, Afrikar zongolor bútore, bedini dec ókkolor bútore emon emon manúic ókkol musolman ói giyói, ze manúic honodin musolmanor dormor, musolmanor nam to duror hotá, musolmanor decor dhahottún foijjonto áñçi no zaito. Endilla manúic óddo dawot tobligor mehénnotor sáti ókkolor akhlak dekí házar házar manúic musolman óiye, subhanallah. Endilla dawot ín kaferore dito hoddé no, musolmanore dibolla, musolmanor donnan hók beci. Musolmanore dawot diyóre basar dóile hoçé dibo de? Kafer ókkole dibo de. Etolla hóde tobligore ossíkar no goijjó, inkar no goijjó. Toblig tuáñr bouwore gora foredde, tuáñr fuainore gora foredde. Iman anonor fore zara imanottú solo buzaibolla sar, iman háraibolla sar, iman anonor fore nomaz fori no zaner, iman anonor fore azan dile hoçé za foredde no zaner, iman anonor fore azan diyóre mosjidot no zaile keén de no zaner, iman anonor fore zuan cokti, eto boro takot Allah donor fore zuan hili hoçé haçaibo de no zaner, iman anonor fore imamot de hótibore hondilla izzot gora fore no zaner, iman anonor fore elomdar ókkolore izzot gora fore no zaner, bole de ítar hañsé toblig gorí, ítare fakka mumin bana, subhanallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, añí edde fuaindor sinar bútore iman asé né naki nai, yián zodi añí edde buzito mone hoó de óile, وجلت قلوبهم. Ek nombor óilde Allar górottún dhak donor fore fore, Allah taalar dhak donor fore fore, one matár maze kuroil laikkó de yián zodi fissá felai do de óile, onottún Allar dhor zodi kolbor bútore ai zargói de óile, ó ma de boinain ól, onottún mone gora foribo de, Allah pak Robbul Alamin onor kolbor bútore iman fakka gorí diye, alhamdulillah. Tóile ek nombor falla, ek nombor iman mafonor falla, Allar awaz fúnonor fore fore, Allar dhor kolbor maze thac gorí aiyé de óile, buziba de ki onor iman fakka, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hazrot Abdur Rahman rodiyallahu taala anhur gótona bornona gorer. Mere muhtaram dosto buzurgo, tabiin ólor bútore bohú boro tabi, tabiin ókkolor bútore bohú boro ekzon tabi gótona bornona gorer de, mere muhtaram dosto buzurgo. Ó fordanocin ma boinain ól, Allar bonda fottek din mosjidor sadot uçíyore, dui talat uçíyore fañs wokto nomaz, nomazor fore tahajjud nomaz fore, mere muhtaram dosto buzurgo. Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir gótona beggúnottún mukosto asé, zana asé. Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaih cópnot dekédde mara zonor fore Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir sáttore, cágirte cópnot dekédde ustadore, "Ó ustad, one duniyaittún entekal formaiyó, Allah taala onor sáte ki muamala goijjé? Allah onore jonnot diyé né naki jahannamot diyé, yián ekká añáráre boyan gorí do." Sáttore zeéñtte cópno zugor maze Abdullah bin Mubarokottún fusár goijjé, mere muhtaram dosto buzurgo. Abdullah bin Mubaroke cópnor maze hoódde, "Ó cágiret fua, añí Abdullah bin Mubarok eto elomdar manúic, eto amoldar manúic. Añí Abdullah bin Mubarokore Allaye jonnot diyé de yáttin aró, añí Abdullah bin Mubarokottún aró 10 dabol jonnot cúndor banai diyé, añár góror dhahor uggúa hoóñijjare." Abdullah bin Mubarokor góror dhahor uggúa hoóñijja. Íbar jonnot bóle Abdullah bin Mubarokor jonnotottún aró 10 dabol cúndor jonnot án hoódde, subhanallah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Abdullah bin Mubarokor cágirte ustadottún hotá yián fúnonor fore fore ze hoóñijja mori giyói, hoóñijjar góror guccí thiya asé, Tarár hañsottún zaiyóre fusár gorédde, ó hoóñijjar gucthí ól, hoóñijjar fuain ól, Abdullah bin Mubarak añáre cópno zugor mazé dehádde, onór zamaire Abdullah bin Mubarakor jonnotottún aró 10 gun, 10 dhabol cúndoijja jonnot diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onór zamai ki amol goijjé dé, onór zamaittún ki amol accíl dé, añáráre ekká amol lan cíkka do. Tará góror manúic ókkole hoódde, añár zamaittún honó nek amol accíl dé añára no dekí. Añár zamaiye Mokkar zominor mazé hoóñijjagiri goittó, añár zamaiye doo banaitó, súri banaitó, kudal banaitó, fáñça banaitó, honda banaitó. Dinor mazé balur goromolla, roidor goromolla, dinor mazé ham gorí no faittó. Rati óile ekka ekka thánda foredde óile, añár zamaiye raite raitbór hoóñijja ham gorí, añára bou fua zará asé beggúnor rizikor bebosta goittó. Mere muhtaram dustó buzurgó, hoóñijjar bouwe formadde, ó Allar banda, Abdullah bin Mubarakor cágirot fua, añár zamai dinor mazé honó ham gorí no faittó, ratiya ziyán ebadotor thaim, yián mazé doo bana foittó. Kintu añár zamai Abdullah bin Mubarak zeéñtte dui talar mazé uçíyore zeéñtte tahajjud nomaz forito, Abdullah bin Mubarakore Allah taala duitá háttú rahám formaiye. Ekkán óilde Abdullah bin Mubarakore Allah taala boro elomdar banail. Dui nombor mazé Abdullah bin Mubarakore Allah taala bicí foicáwala banail. Abdullah bin Mubarakottún dinot óile elóm foraito, fuainzore modrasat zai talebe elóm ólore fonná foraito, raite raitbór tahajjud nomaz forito, ibattún honó ham gorá no foitto, hamai gorá no foitto, foicáwala accíl dé tolla. Abdullah bin Mubarak ratiya dui talar mazé uçíyore tahajjud nomazor niyot bañdito. Ó Abdullah bin Mubarakor cágirot fua Moulana sáb, añár zamaiye hoóñijja banaitó, hoóñijja bonitó, añár zamaiye doo banaitó, kurol banaitó, kudol banaitó, hoóñijja hísafe. Añár zamaiye bari uggúa door mazé maritó, añár zamaiye mattulor bari uggúa fañçar mazé, hóndar mazé maritó. Ar uggúa no mariyóre añár zamaiye Abdullah bin Mubarakor mikká sai sai sókor faní felaitó. Ó Allah, one Abdullah bin Mubarakore foicáwala banaiyó, elómdar banaiyó. Ibattún añár moto moidanot aiyóre ham gorá no fore, dine dinbór elóm fora, ar rati óile tahajjud nomaz fore. Ai Allah, añí hoóñijjattún mone hoódde Allah, Abdullah bin Mubarakor dhákottú tíaiyóre ekka tahajjud nomaz fori fori hañdibálla. Ai Allah, kal kiyamotor moidane, hácoror moidanor modde añí hoóñijjare hoóñijja hoi no dhákiyo, añí hoóñijjare Abdullah bin Mubarakor moto ekka nomazi hoiyóre dhákiyo. Ai Allah, añáttu dilor mazé mone hoódde, añáttun mone hoódde Abdullah bin Mubarakor moto tahajjud nomaz foribálla. Kintu añáttu fuain hába foredde yíanolla, añáttun rati óile añáttun hoóñijja ham gorá fore. Mere muhtaram dustó buzurgó, arekkán amol bóle ki hoitó faro né, mere muhtaram dustó buzurgó? Añár zamai zodi mosóidor azan fúinne dé óile, fañs wokto nomazolla azan diyé, azan fúnonor fore fore añár zamair dilor mazé ekkán endilla thorof foida óito. Hon cómoi mosóidot zaiyóre zomator sáte nomaz foribó, thorof yían loiyóre añár zamair hátor mazé has táke dé óile, hasin beggún átottún zori zaito. Subhanallah. Ó fordanocin maa boináin ól, Abdullah bin Mubarakor cágirde formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eggúa hoóñijja manúic ónor foriyó, ibar bútore bicí amol no tákonor foriyó, cúdu mattro Allah taala mosóidottú dhak dedde óile, átor mazé has táke dé óile has zori zaito. Allar bonda tahajjud nomaz foredde, ebadot goredde, ín sai saiyóre sókor faní felaito. Allah taala ekmattro e duiyán amolor borkote Allah taala manúic ibare boro mufti muháddis sáfor age age jonnotot diye né náki no de? Cúdu age age jonnotot diye de no, mere muhtaram dustó buzurgó, Abdullah bin Mubarakore ze jonnot diye, ze quality, ze high levelor jonnot diye, Allah taala iba hoóñijja ónor foriyó Dilor mazé Allar nam fúnonor fore fore todhof foida ódde yíanolla Allah taala manúic íbare 10 gún bicí dami jonnot diyé né náki no de? Ekmatro kiyór harone ze manúic íbar kolbor bútore ekkán todhof asé de, todhof yíane buzar de manúic íbar iman foriskar, alhamdulillah. Azan fúinno, ze honó hazot tákibo dekó, bazar, alot, zalot, gudat, ferat, ze honó miting misilor mazé azan fúinno, e durot bondo, dhác gorí zodi tuáñr kolbor bútore zodi Allar dhor foida ódde óile, ettór mazé tuñí buzíba de ki Allah tuáñr imanoré kamel raikké, alhamdulillah. Ebar aññí de onor imanor pawar hoddúr asé né náki nái? Eddúror mazé onorár foto onorá di faribán to, incállah. Zaráttu nomás foitté boro gorí aitó mone hoó, buzíba de ki Allah imanoré ehóno taza raikké, alhamdulillah. Ar zaráttu nomás foitté aitó mone no hoó, ettú fore aiccúm, buzíba de tuáñr imanor mazé ki asé, durbol asé. Iman zettó durbol ó, tohón toblig olaré galali goríbo. Iman zettó durbol ó, imam edde hótibore, alemore, ulamare, mufti muháddisore galali goríbo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ek nombor imanor pawar, Allah taala ze mitar dan goijjé, e mitar diyóre buzít faribá. Mitar yíanor nam óilde Allah taalar dhor. Wajilat kulubuhum. Kolob bóiye dhore fallai uça foribó kolob. Azan dile aijjó ki aññí eçé kolobor mazé uggúa dakka diyé. E dakka dedde óile, tóile tuñí ek nombor mitar diyóre mafi faijjó de tuáñr iman hoddúr asé, alhamdulillah. Erfore aijjó dui nombor. Allah pak Rabbul Alamine formar, "وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor sámne sóba óile, jolsa óile, waz fora óile, sóço sóço baiccá ókkole Kuran Córif telawot goré né náki no goré? Háfeze Kuran hefzo goríbar somot de cóbina foredde Kuran Córif telawot goré né náki no goré? Aññí edde onor fuain de tarabir nomás foredde, mera muhtaram dustó buzurgó, tarabir nomásor modde aññí edde onor fuain de Kuran telawot goré né náki no goré? Hefzohánar gura gura masum baiccá ókkole Kuran telawot goré né náki no goré? Abdur Rahman Sudais, Abdul Wali Al Arakan, Arakanor boro boro kariyar Cék Ayub rahimahullahu taala alai, Héram Córifor boro boro imam ókkole Kuran Córif telawot gorédde, kari ókkole Kuran telawot gorédde, cúndor lager né náki no lager? Kuran telawot gorédde, e Kuran telawotor awaz fúniyóre nomásor mazé onorár imam sábe hoto cúndor gorí kerat foijjé, alhamdulillah. E kerat fúniyóre zodi onor kolobor mazé cánti fon de óile, Kuranor mahfilor awaz fúni zodi onor kolobot cánti lagedde óile, Kuranor telawotor awaz fúni onor kolobor mazé cánti lagedde óile, Kuranor awaz fúniyóre zodi onor mon zodi feres tákedde óile, mobail gañçedde óile, mobailor mazé one Facebook sibite laiggó, mobailor mazé one oñl sibite laiggó, oñl diyóre YouTube sibite laiggó, Facebook sibite laiggó, Kuranor telawot aiccé, gano aiccé, nathok aiccé, belar awaz aiccé, midilingor awaz aiccé, harmonir awaz aiccé, natto ókkole naser din aiccé. Onor oñl zodi Kuran Córif telawot gorédde, Kuranor telawotor mazé onor oñl foijjé de óile, ó maa boináin ól, monot rakíba, Kuranor foti muhábbotor harone, Kuranor mazé oñl di faijjó de yíanor usílai, Kuran foredde fúnibar muhábbot onor kolobor mazé zomai raikkó de yíanor usílai, dui nombor mitaror harone Allah taala boyan gorédde, ó bonda, Allah taala tuáñr imanoré taza raikké, alhamdulillah. Huzuror kañse ar dóno. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Kurane Karim telawot gorédde, hefzohánar fuain de Kuran telawot gorédde, iyór mazé ke hefzohána bainné, añár góror matár uore kella hefzohána bainné. En hoiyóre aññí edde onor nan duiyán theng, duiyán hátola, duwá sókola. Bohú manúic ókkole Kuranore muhábbot nogorédde manúic ókkol asé né náki nái? Maikor awaz fúnedde, maikor awaz diyóre kella mobailor mazé hoto dhoilla waz ókkol asé, mobailor mazé thanile waz ín fúna za. Ar waz ín eto boro boro maikor awaz diyóre kella waz fora diya forer hoi hoi. Tin fodor mudar mazé boi boiyóre waz gorédde ítara, waz fora dedde ítara. Elakar manúic ókkolor bodnam gorér né náki nogoré? Ó fordanocin maa boináin ól, zetukkún foijjonto maikor awaz duara Kuranor hotábattára salu tákibo, hádisor hotábattára salu tákibo, Zeddúr foijjonto maikor awaz zar, Allah taala iddúr foijjonto rohomotor nozore sai tákibo, alhamdulillah. Ó ma ól, guná gorí gorí zodi onora boro boro awaz di diyóre, sairó dhakor maincóre zodi gúm zaito no dódde óile ma, ó fordanocin ma boinain ól, one monot rakíba, one cúde eddúilla guná goródde no. Zedún mokhlukat ókkolore one hoctho dito laiggó, zanola zedún mokhlukat ókkol añára dekír otóba no dekír, meçir bútore asé, meçir uore asé, kuicca óite loiyóre, háf óite loiyóre, beng óite loiyóre, bembini óite loiyóre, mucá óite loiyóre, masi óite loiyóre, duniyar mazé zedún januar ókkol, onorar maikor awazollai, onor maikor awazor mazé nas gan diyo diyanollai, zedún Allar mokhlukat ókkol zikir gorí no farer. Allah hoódde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Ó fordanocin ma boinain ól, Allaye zedún mokhlukat ókkol foida goijjé, insan zati óle ebadot gorédde óile aññí edde one fúnir, zine ebadot gorédde ín aññí edde one no dekír, no fúnir. Allar mokhlukat ókkol faike gasór mazé boi boiyóre awaz dedde, ín awaz bóli no tharis, ín beggúnor nam óilde zikir. Bot gasót boi boiyóre, haththol gasót boi, címar thelot boi boi, sóço sóço faki óle kisir misir awaz dedde, "Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Allaye zedún jandar mokhluk foida goijjé, ín beggúne bóle zikir goré, kintu aññí edde one ítarar zikire buzí no fari. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zedún zikir goré de mokhlukat ókkol, e nas ganor maikor awazor harone zikir gorí no faribó. Ó ma ól, one fualla bou aníbar cómot, zerfua biya dibar cómot de, natire han furai dibar cómot de, natire musolmani goraibar cómot de, maik diyóre boro boro awaz diyóre nas ganor awaz fúnaiyó de, kiyamotor maçor din onottú amol asé de ín diyóre jonnotot zaito to duror hotá. Zedún jandar ókkol zikir gorí no fare, tosbih gorí no fare, ín beggúne bóle onolla nalic goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu mattro zedún maiyafuain ól zikir goré, rati óile zikir gorédde maiyafuain ól asé né náki nái? Rati óile zikir gorédde morotfuain ól, murobbiyaine keram ókkol asé né náki nái? Tobligi sáñti ól, tin din lagiyé de, ek sil lagiyé de, dui sil lagiyé de. Fuañitte uçíyore, 3ta bazi uçíyore, hát thani thani hoór, "Allah, ai Allah, añí zobon hále guná goijjí, beggún maf gorí do. Añár fuain de guná goijjé, maf gorí do, rizikor bebosta gorí do." Fuañitte uçíyore tahajjud nomazor mazé hañder né náki no hañder? Ó gana goráiyo de manúic ókkol, ó mokhlukat ókkolore hoctho diyo de manúic ól, fuañitte uçí tahajjud nomaz fori no fare tuáñr maikor awazollai. Ze maiyafua tahajjud nomaz fori no fare, ze Allar woli buzurgo sáb nomaz fori no fare, kiyamotor maçor din ín beggún ek dhákot ói tuáñlla nalic goríbo. Allar hañsé manúic to guná goré, nalic goillé Allah kobul gorón no gorónor sombabona táke. Zedún mokhlukat ókkol aññí edde one dekír, tará Allah taalar tosbih bade ar kessú no goré. Zin ókkole tosbih gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, feresta ókkole Allah taalar ebadot goré, feresta ókkol óite loi, zin ókkol óite loi, musolman mumin bonda bondi óite loi, zedún aññí edde one soke dekír otóba no dekír, zedún mokhluk meçir uore meçir tole asé, ín beggúne zodi aññí edde onolla kiyamotor maçor din nalic goré de óile, aññí edde onottún jonnotot zaite beci deri lagibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Kuranor awaz fúnile dilor mazé muhabbot laga foribo. Waz mahfilor awaz fúnile dilor mazé muhabbot laga foribo. Imam sábe boyan gorédde, hótib sábe boyan gorédde, ín fúnile onottú muhabbot laga foribo. Ó ma boinain ól, Kuranor awaz fúniyore zodi onottú dilor mazé muhabbot lagedde óile, Allah hoódde, bonda, dui nombor mitar dara tor imanore tui mafi faijjós. Allah taala tor imanor pawarore ehóno kamel raikké, alhamdulillah. Ar zodi Kuranor telawot fúni, Kuranor muhabbot dilor mazé zomai no faro, Kuran foródde ítarare deito mon no hoór, Kuran foráidde ítarare deito mon no hoór, Kuranor awaz maikot tulídde deito mon no hoór, Kuran hádisor awaz maincóre boyan goríte zaito mon no hoór. Banda, mone goríbi tor iman fatla ói giyói, tor endilla iman yián óiyore, tor iman fatla ói giyói de yíanolla, tottú maincóre galali goitte ki no laibo, galar mazé baza no tákibo. Te dui nombor iman mafonor mitar ki ze? Hoó na ze? Kuran telawot goille ki laga foribo dilor mazé? Kuranor mahfilore dilottún bálobacá, waz mahfilore dilottún bálobacá foribo. Ek nombor ki amol óiye de ze? Allar dhor. Allar nam fúnonor fore fore zodi manúic íbar dilor mazé ki aiyé de óile, dhor aiyé de óile buzá foribo de ki íbar dilor bútore ki asé? Dui nombor, Kuranor mojlis, hádisor mojlis, hanor mazé fúnonor fore fore, Kuranor hotá, hádisor hotá hoónor fore fore, íbar dilor mazé zodi cánti lage de óile, dilor mazé aram lage de óile, Kuran walaré muhábbot gorani aiyé de óile, buzíba de ki tuáñr bútore iman ki asé? Kamel asé. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor mazé formar, الذين يقيمون الصلاة. Er age Allah pak Rabbul Alamine formar, وعلى ربهم يتوكلون. Ó fordanocin maa boináin ól, one zodi hár ekkán hazor mazé Allah taalar uore tawakkul rakí faijjó de óile, onor fua uggúa mara giyé, sóñço belai mara giyé, sóñço belai mara giyé ar one maar dilor mazé bordac no óiyer, bafor dilor mazé bordac no óiyer. Allah pak Rabbul Alamine goijjé de yíanor uore onottún biccac no óiyer. Allaye enka goijjé, enka no goré. Añárar fua uggúa maijjé, 10 fañssúa fua asé de ítarar fua uggúa no mare. Dilor mazé doilla bodoilla sual aiyé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, endilla aró aññí edde onor góthona, aññí edde onor góror bútore zodi honó manúic zodi endilla fuzzíyan zodi goribi hálotot dahá za de óile, háibolla kessú nái, loibolla kessú nái, ocústo óiye de, hácfatalot zai cikissá gorár moto takot nái, cókti nái, mone mone hoódde añáre eto boro biyaram ken dilo, ziyán aññí bordac gorí no fari, sói no fari, endilla biyaram ken añáre Allaye dilo. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fuain edde bosór biyani, 1 bosóror matár mazé uggúa uggúa fua, 2 bosóror matár mazé uggúa uggúa fua, zoto bicí fuain ór, Allar nobir hádisor modde formar, Allah taala manúic íbar rizikore barai dibo, alhamdulillah. Kintu aññí edde one Yuhudi, Nosrani, Kiristan ókkolor hotá fúniyore, idún fuain edde óile fua íbare hábaiyum homto, fua íbare findaiyum homto, fua íbare elóm cíkaiyum keéngorí. Eén hoiyóre Allah taalar uore tawakkul gorá foittó de, tawakkul yían nosto ór né náki noór? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol, Arkanor zomin zeéñtte félai aiyér goi, zomin félai aiyóre zeéñtte Bangladecor zominor mazé théng ekkán diyó, Bangladecor zominor mikká saiyóre mone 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 goijjíla, añára hon zagat zaiyóre tákiyum, Kutufalang náki Balukhali náki Thengkhali náki Zamtoli náki Hakimpara náki Sobullahara, hoçé tákiyum yían aññí edde onottún kolbor mazé no accíl. Aññí edde onor kolbor bútore ekkán tawakkul accíl, ó mere muhtaram dustó buzurgó. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Ó musolman ól, aññí edde one ekdin mora accílam, murda accílam, duniyar mazé wujudot no accílam. Allah taala dusara bar Allah zinda goijjé né náki no goré? Allah taala duniyai dahaiye, maar feçottún abiccor mazé aññí honó córnor hoor findiyóre accílam né honó, aññí honó ceruwa longi findiyóre accílam né honó, ze Allah taala añáre maar feçottún abiccor mazé lendha funa ainné, e Allah ekka ekka boro ónor fore fore añár mukor mazé, théngor mazé, fiçor mazé, sairó dhahottún Allah taala forda diyóre gíri raikké né náki no raké? Ze halotor mazé aññí lendha funa accílam, ze Allaye añáre abar fucákor bebosta goijjé, ze Allaye añáre Arkanor zominor malik banail, duanor malik banail, fucár malik banail, gas gosular malik banail, gudar malik banail, faharor malik banail, ze Allaye añáre kuthi kuthi somfotor malik banaye, e Allaye abar añáttu zomin hári loiyóre Bangladecor zominot aiccí, Bangladecor zomin yíano Allah taalar sokor baire no. Ze Allah, aññí lendha funa accílam de halotor mazé Allah taala añáre tuáñgor banai, nái. Añáre ceruwa longi findaiye, Amerikar, Japanor, Londonor, Thailandor longi findaiye, Kuriyar hór gaar mazé findaiye. E Allah pak Robbul Alamin, añár gaar mazé kuruta no tákileyó, maiyafuaindor matár mazé matá hór no tákileyó, dami burka loibolla cómoi no faileyó, Allah pak Robbul Alamin Bangladecor zominor mazé Allar bonda bondi ibáre findaibo de, hábaibo de, zagar bebosta goríbo de, yíanoré tawakkul goijjílam né náki no gorí? Allar tawakkul goijjí de, Allaye eçé 10 hát, 15 hát, 20 hát zagar malik banaiye náki no banaiye? Boiçá hábar né náki no hábar ze? Ó duniyar musolman ól, tawakkul Allar uore goijjílam de tolla, Allah taala dukkót no raké. Allah taala cúkkot rakíte rakíte en cúkkot banaiye, ek bosta, dui bosta soil hamaibolla ek mac foijjonto manúcor góror mazé alsuwa no forer. Allaye en cántit raikké, cúdu zaiyóre hangán buwá gorai dile bosta ó hañdót uçér né náki no uçér ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, ín beggín óile Arkanor musolman ól border far óibar cómot de duniyar honó maincór uore tawakkul no goré, ekmatro Allah taalar uore tawakkul goijjé, alhamdulillah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hábai fare, luwait fare, marit fare, beggúnor malik hon Allah. Tobligor zaile